Episode 14. Speaking Edo the Right Way. Babakada. Koyọ, a i miẹn egbe. Ya ye ẹko vuọn wẹ? Ẹn, baba. Ẹko wa vuọn mwẹ. Baba o, lahọ, ọmwa ọta ọkpa ni te ru ne I nọ wẹ re. Ọ ma, khian. U rẹn wẹ wa khian te I love you vbe Ẹdo, u ghi wẹ I wẹ mwẹ wẹ. Erriọ nọ ovbi mwẹ. Sokpan, a deghẹ iyẹn vbe ghi nọ vbo, I na ghi vbe ke vbe ukpọn na yọ, vbe a ya tae, I gha sẹtin kha wẹ I wẹ evbare na. I gha vbe sẹtin kha wẹ I wẹ ẹmwẹ ukpọn na. A ne I wa kha wẹ I like ukpọn na, a I like evbare na. Ọta ne ọ maa ọre ọ nọ ẹre na. U gha sẹtin kha wẹ u wẹ ẹmwẹ ọmwa. Sokpan u khian sẹtin kha wẹ u wẹ ẹmwẹ ukpọn na, a wẹ evbare. Ebo vbe Ẹdo ọkpa, ọmwa ọdọ vbe na ya ta vbe Ẹdo. Ẹn, lahọ tama mwẹ. A deghẹ evbare nọ, u sẹtin wa kha wẹ, evbare na wa yẹ mwẹ, evbare na wa rhiẹnrhiẹn mwẹ, I ye evbare na kuo. A deghẹ ukpọn nọ, u ghi wẹ ukpọn na wa yẹ mwẹ. Ẹmwẹ ghe u ghan lọ yọ vbe mwẹ. Baba, wẹ sẹ o. I ma te, unu sẹ ne ọ na khẹke na gha nọ ta. Erriọ nọ ovbi mwẹ, ne ọ nọ tae wi, ya mu ukpo rre ne ọ do deba mwẹ. Are you struggling to speak Edo? Or do you want your kids to learn the language? Register for our online Edo language class today. We are organizing a special 6 weeks course from December 6, 2025 to January 11, 2026, every Saturday and Sunday. You will learn how to read and speak Edo with confidence. Registration ends November 30, 2025, so don't wait long. For more information, kindly send us a DM or visit our website. This is Citadel of Edo Learning. Wa dia gha zẹ Ẹdo, a ma zẹ vbe ọmwa, a wi.